Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 7. We're at episode 7 already. It looks to be the longest episode so far, which means a lot has to happen. Something that I'm theorizing in my head is I'm curious what they're going to do with August. I kind of would like it if either they become a team again in sports or he becomes a rival for him. I kind of want Day to take up his sporting passion again, and either August is his teammate again or his rival. And they've kissed, Day and Mock have kissed, and where does it go from there? Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Shocked? Yeah? Shocked about the kiss? What I wanted to bring up at the beginning was I really liked the thoughts and opinions and discussions that were going on about the situation in the last episode. I think it's very important for us to at least feel in my channel a bit of safety when it comes to at least allowing your opinions as long as you're respectful, and I thought people were, minus one person, were very respectful. Now back to these two. I do like the grayscale, the darkened vibe of the way this is filmed right now. He was in his own world there, and then for someone to reach around, I forgot for a second he was blind there, but the way he was acting, it just felt like he was in his own world. I mean, he was just kissed. Twice, actually, in one day. One night. Okay. No, it wasn't one night, because it's daytime now.ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปได้แล้ว Yeah, this is going to be awkward. And I understand it completely. เดี๋ยวดี I don't think he meant it in a rude way. It's just, it's hard to process what just happened. Of course, to help with the hangover. กินแก้แห้ง Yeah. งั้นพี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน Yeah. I completely get why Day is acting the way he is. I almost called him Night there. This is a situation that's kind of come to him really quickly. We know there's been something growing between them, but then August came back into the picture, the person he liked before. And then that didn't go to how he planned, and then he was kissed by Mock. And there's probably a lot of swirling emotions going through his head and so much confusion, because how does he deal with it? Because Mock is not just someone he likes, but he's also his carer. He's someone that he's grown really close to and really likes, and someone who's grown to understand him probably better than anyone else has in this period of his life of what he's going through. So he must be so confused. Also, something that made me laugh in the comments. Yes, I do know that fish sleep at the bottom. My brother-in-law had fish for many, many years, hundreds of fish that we used to look after and feed. But yeah, it was just interesting that it felt like in that moment that the fish actually weren't asleep, they just weren't in the tank, because that's a possibility, because these are fish that would have been used when they were needed for like moments like this on set. But yeah, back to the confusion. Like the sunflower. I forgot how much they went into their kiss. Cậu mà ถึงตั้งกี่โมงเนี่ย
ทำอะไรมา Oh, วะ okay, poor พ่อ Jai. ซะเช้าเลย How far along is she now? She looks quite far along. For someone who said she was just pregnant not that long มี ago. เรื่องแม่งยาวนิดหน่อย Oh, they're just drinking milk, so it's not tea or coffee, just milk. Okay. It's a minute detail, but his cup was just full. Now I don't see anything in it. Continuity people, come on set. Though everyone makes mistakes, there's usually someone who takes pictures or who looks for continuity. Like there's a job for everyone on set. So I'm surprised they allowed that to happen. But then. มึง เอาเป็นว่า กูมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งอยากบอกให้มึงรู้ I kissed Day. During the day. อะไรวะ เกิดมาซะน่ากลัวเลย คือ Is he gonna tell us something she already knows? กูชอบเดย์ว่ะ Oh, yeah, again. We know everyone knows ในที่ this. สุดเขาก็พูดออกมาแล้วค่ะ She knew this a long time ago. นี่มึงรู้เหรอ่ะ Yeah. ไม่รู้เลยมั้ง ไม่รู้ตัวไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งวันเลยนะมึงพูดถึงแต่น้องเขามาตลอดเลย Poor boy. แล้ว มึงโอเคปะ I actually respect that he asked her that, seeing as they did date. มึง But also, she wants the brother. ในฐานะเพื่อนนะ ถ้าใครทำให้มึงแฮปปี้ได้อะกูก็โอเคหมดอะ Don't lose her as a friend. ก็ An ex? ถ้าในฐานะแฟนเก่า Yes. เอาแบบไม่นางงามนะ กูก็คงอาจจะรู้สึกอิจฉานิดหน่อย ชายเฮียอะไร ที่มึง Of what you have. หนีไปมีแฟนใหม่ก่อนกูเลย กูไม่ได้อิจฉามึง กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้อะ Yeah, that makes sense. But I really like Poor Jai, but also I get why he wouldn't have smiled during that period. Because I don't know how long they were together when they were, but with his sister doing what happened to her and everything like that, and then him being on tag, that was kind of a dark period in his life. So it's really nice to know that they stayed friends. So it makes sense why he wasn't smiling during that period. ขอบใจว่ะ ที่เข้าใจกูอะ Also, I feel like she's the only family he has left. ทำไมวะมึง สมัยนี้นะ คนเรานะชอบใครก็ชอบไปเถอะ These days, แต่ it's always, yeah, มึงอย่า that's ให้น้อง true. เดย์เขารู้นะ I've got hiccups. ทำไมวะ เอ้า เขาเป็นเจ้านาย มึงเป็นลูกจ้าง แล้วถ้าเขาเกิดไม่เล่นด้วยขึ้นมา แล้วเขาอึดอัดแต่มึงจะทำยังไง She's right. แล้วคนอย่างมึงนะโห เวลาชอบใครนะ กูเห็นข้างรักชิบหาย He รู้ gives เปล่า his มึงอย่าไปบอก all. เขานะ Okay, so he's an intense lover. เชี่ย มึงบอกน้องเขาไปแล้วเหรอ ยังไอ้สัตว์ ไอ้มอเอาดี Yeah, he told him. บ้าเลยไอ้บอกบ้า They kissed. ไม่ได้บอกจริง Well, he didn't say anything. His lips did it all for him. Now look at these ฮัลโหล two just swimming มาถึง together. บ้านแล้วอ่ะ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกมึงก่อนอ่ะ ไม่เป็นไรมึง I thought it was การก็เล่า her. ให้กูฟังคร่าวๆแล้ว ไอ้กัดมันเล่าว่าไง มันก็บอกแค่ว่า มันเผลอทำให้มึงเสียใจ Which is true. คือกูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเรื่องอะไรอะแต่กูว่าพวกมึงรีบเคลียร์กันเถอะ ยังไงมึงสองคนก็เป็นเพื่อนกันนะเว้ย It's not that easy though, but she doesn't know what's going on, which makes it even harder for him to explain it. เพื่อน ขอเวลาดูกูหน่อยแล้วกัน แต่กูกลัวว่าจะไม่มีเวลาแล้วอะดิ
What? Wait, what? Maybe she's talking about a tournament because maybe that's what it is, because that was a kind of an interesting phrase there. But I also find it interesting that August did admit to Guy that he did upset Day. So he's willing to take some form of blame, which is a good thing. But it does take time to come from this because he did like August. I also like what they're doing with the camera work here, where they're shifting between both of them and they're using extreme close up here so that you can understand the thoughts going through his head. And I think also they sometimes do this because of the whole relation to the loss of his eyesight, that you need close up sometimes for him to express it, because he can't express it fully with just his eyes. He has to express it with his whole face or how he speaks. It's kind of letting go of one person and then connecting back with the other person is right there. ไอ้กัดอะมันจะย้ายไปอเมริกาแล้วอะ Oh. เพราะแบบนี้แหละมั้งมันเลยมาทำดีกับผมเป็นการส่งท้าย Well, he could have just told you. He didn't have to do that then. He could have just told you he was leaving. So he was already going before any of this happened. Kind of sucky, August. อยากเจอเขาไหม มันจะบินคืนนี้แล้วอะถ้าจะไปก็ต้องไปวันนี้แหละ That's why Mock's ลุก asking สิครับ you. รออะไร Yeah. อ่ะ ผมยังไม่พร้อมคุยกับมันดีๆอะ But you want to leave it ใคร the จะ way พา it เดย์ไป is? คุย พี่จะลากเดย์ไปด่ามันเว้ย จัดต่อหน้าเลยสะใจกว่าเยอะเห็นปะ I like what Mock's doing here. He doesn't want it. It feels he doesn't want it to end too negatively for these two. Like, get it all out. I respect it. He's trying to put Day's feelings above anything. แค่คิดว่าจะไปซ้อมกับโค้ชต่างชาติก็ตื่นเต้นอยู่เลยครับ แต่ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะฮะ แม่งนั่งแอกให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ แล้วแบบนี้ตัดสินใจ ให้พี่ไปเปิดกลางวงเลยไหม เปลี่ยนมาเล่นเดี่ยวแบบจริงจัง Not right now, no, but I like this Mock. จริงๆคิดมาสักพักแล้วครับ ปล่อยไปก่อน แต่เพิ่งตัดสินใจได้จริงๆเมื่อคืนนี้เอง Oh yeah, last แล้วไม่ night. สงสารเพื่อนที่เคยเล่นคู่กันมาตลอดล่ะคะ Oh, she sounded angry with that question. ทีแรกก็สงสารนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเขาเข้มแข็งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ Ah. มีแต่ผมเองนี่แหละ ที่อ่อนแอจนทำให้เขาเสียใจ จนถึงวันนี้เขากล้า move on แล้ว ผมเองก็คงต้อง move on เหมือนกัน สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนคนนั้นไหมครับ Okay, interesting. ทุกวันนี้ผมยังคิดว่าเล่นคู่อยู่เลยครับ But ถึงเขาจะไม่อยู่ในคอร์ดแต่อยู่ในการเล่นของผม ชัยชนะที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ย you'll มัน have จะ him ไม่ in ใช่ของผม mind. คนเดียว แต่มันเป็นของเราครับ Nice response to the questions. I'm not sure what to make of it, because there was a lot of mixed messaging there. The whole thing of moving on, which I think is clear. August knows it's not just about sports, but he's moved on with Mock. And interesting how he spoke there, because it felt a bit like I did feel sorry for him at first, but I've realized he's a lot stronger and more capable than I gave him credit for, which means maybe this will inspire Day to take up the sport again. But also interesting if August is out of the show already at episode 7 and moving to the States. I'm just expecting him to be in it a lot more and to have a lot more to do with the story. I don't know. It's interesting, unless he comes back later on. But I guess this is also, it feels like a closure with the way they're setting this up, because everyone's smiling at what he's saying, because he's actually trying to compliment Day rather than put him down.
I like how Mock is thinking, why is everyone clapping? Why are you clapping for him? Because he doesn't understand what's going on here, which makes sense. หล่อเลยนะประโยคท้ายอะ อยู่แล้ว มึงนี่นะ จะไปทั้งทีไม่มีเวลาให้เพื่อนหน่อยวะ มึงเชื่อกูเหอะ Well, he said he decided ไป it ตอนนี้ last ยังช้าไป night. ด้วยซ้ กูบอกมาแล้วนะ แต่ดูท่ามัน No, คง he's ไม่อยาก here. เจอหน้ามึงจริง He's วะ here. I just interested that you always want to go to the States when they move away. It's always the States, usually. ถึงกูมาเนี่ย กูก็มองไม่เห็นอยู่ดีกูตาบอด อีเดไหนมึงบอกมึงไม่มาไง ก็มาแล้วนี่ไง He does have a really nice ำ smile. ขอบคุณมากนะที่มาส่ง จริงๆ กูจะมาด่ามึงมากกว่า Until he heard what you said. พอฟังอะไรเลี่ยนๆไปเมื่อกี้ช็อตฟิลจนด่าไม่ลงว่ะ นั่งก่อนเร็ว Oh, I love watching Mock's reaction. Mock is not happy. But he's allowing this situation นี่นะ to คุยกันเลย go ตรงนี้แหละ forward. กูอยู่ And ด้วย I respect that. เด้เรื่องนั้นกูขอโทษนะเว้ย Mm-hmm. อ่ะ เอาไปเลย He's giving it back, กา yeah. รลงโทษอ่ะ Okay, there's your message loud and clear. กูให้มึงไม่อยากเก็บไว้หรอ No. เฮ้ย กูไม่ได้เอามาคืน กูให้มึงอ่ะ เอาไปใส่ตอนแข่ง จะได้เหมือนเรายังเล่นด้วยกันไง ขอบใจนะมึง อืม ส่วนเรื่องวิ่งอ่ะ กูคงต้องฝากคนแถวนี้ทำแทนแล้วมั้ง Oh, yeah. Oh, what? Mixed doubles? We're doing mixed doubles, are we? Oh, he means Mock. Okay, again with the mixed messaging. Okay, I like that. There's a lot of subtle hints to other มา things เดี๋ยว to กูใส่ come. ให้ มาช่วย ดีๆพวกมึง ทำไมมึงจะห่วงรอยก่อน I actually quite like this moment between all of them because they were friends before all of this ส่ง happened. รอยจริง แล้วหล่อเปล่า ๆน้อยกว่ากูนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวกูจัดให้มัน ใจเย็นนะ อีเดอืม หล่อ เหมือนเดิม ใส่แล้วเนี่ยห้ามแพ้นะเว้ย ไว้ชนะแล้วไปหาอะไรอร่อยแดกกัน Oh, เลี้ยง yeah. นะเว้ย เรื่องอะไรวะ You have, มึง yeah, ต้อง you're เลี้ the ยง one who กู has to pay, yeah. งั้นถ่ายรูปดีกว่ามา ให้มันถือ อยู่แล้วป่ะอีเด จะบ้าเหรอ ฝึก กูม ไว้ องไม่ จ้ะ เห็น ลอง อี ดู จี สิ อีกัส ลองดู ตรงนี้เหรอ มึงยืดไกลๆหน่อยหน้ากูจะได้เล็ก I like what she's doing. She's explaining. เลย ๆ มามึงเข้ามาใกล้ๆดิ หนึ่งสอง I like that scene. You know, Edward letting things go, making it clear that Owen was saying to Mark, look after this person who's special to us. I like that we got to see what their friendship, those three, what their friendship was like, how included they made Day. They didn't make it feel as if because he's losing his sight that it's all different. They treat him differently. I like that, and there was a lot of laughter, fun. They kind of needed to heal. If August is fully gone from the show. So this was nice. And it's always interesting that Mock's always in the back. So he's always prepared to step in when he needs to, but he always keeps himself at a distance when he doesn't need to. And that he smiles the most when Day smiles. ขอบใจนะมึงที่มาวันนี้อะไอ้กัดไม่ดีใจมากเลยนะรู้เปล่า I think it means more to No, Day no, than it does to no. August. พี่เป็นคนลากเดย์เขามาเอง No, okay. ขอบคุณนะพี่ พี่
ผมอยากกินกาแฟอะพี่ไปซื้อให้หน่อยดิ อ๋อ Oh, ได้ดิ he's why you're sending him อื away? มเดี๋ยวรถเลยดี อะไรก็ได้ซื้อมาเถอะ โอเค Like เดี๋ยวรอ how- นี่นะครับ yeah. จีพี่ฝากเดย์ด้วยนะ Oh yeah, he wants to talk to her privately. He's trying to shoo you away. อีเดย์ปกติมึงแดกกาแฟที่ไหน Yeah, พี่เขา yeah. ไปแล้ว มีอะไร It's ก็พูด pretty มา clear what he was doing. พี่หมอเขาชอบกู Yep. อืม มึงคิดไปเองหรือเปล่า Why are you acting like that when you made it clear that there was Don't something pull going on out. before? คิดไปเองไปละ จูบแล้วเหรอ Mm-hmm. อืม ดีมากเลยอ่ะ จี แล้ว It is G. มึงจะเอาไงต่ออะ กูก็มาถามมึงนี่ไงว่าไงต่อดี I mean, why are you asking her? You have to decide it. อืม กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะ Exactly. It's got to be มึงก็ต้อง on ถาม you. ตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา จะให้กูคิดอะไรล่ะ มึงก็รู้ว่ากูชอบคนอบอุ่นใจดี BS. จะ You แบบ like แบบเนี้ him. ย Lies. แอบแบดเปล่ามึง พี่เขามาดูแลมึงขนาดเนี้ย Mm-hmm. ข้างในพี่เขาอาจจะเป็นแบบพ่อไมโครเวฟเลยก็ได้นะ Radiation? โอ้ยจีมึงเลิกปั่นกูได้แล้ว ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เว้ย Well, he's talking a bunch of BS right now because he wouldn't have kissed back the way he did. And the fact that he likes a nice warm guy, I think we've seen as an audience that Mock has a real soft side. It's just he has a hard exterior, especially with what's gone on in his life. And we saw with the social standing that he and the injustice he faced by people higher up than him. But, you know, I don't believe this for 1 second from Day. Because you wouldn't have kissed back the way you did. But it's also okay to be confused. And that's what I like, that they're adding in this element. But why go to G as if she can help you? She can give you some sort of advice. But when it comes down to it, you have to decide by yourself. And this is where the awkwardness sets in. And the lies from Day. งั้น มึงก็บอกพี่เขาไปตรงๆเลยก็ได้ แล้วมึงก็หาพี่เลี้ยงใหม่ซะ He doesn't want someone new. Yeah, he doesn't want someone new. ต้องเบอร์นั้นเลยเหรอวะ อืมก็ดีกว่าปล่อยให้มันอึดอัดปะ กูว่า See? วิธีนี้แหละ เชื่อกู Now he's thinking about it. They're about to have a little discussion. Here we go. เรื่องเมื่อคืน Mm-hmm. ผมคิดมาแล้วนะพี่ And พี่ก็คิดมาแล้วเหมือนกัน don't smile, Mock. I don't think you want to hear this. ขอโทษนะพี่ แต่พี่ไม่ใช่สเปคผมอะ His little face dropped. By the way, I still call BS about this "you're not my type" thing, because a lot of us do tend to say we have a type, but I think it's also good to go outside of this weird type bubble that you think you have, because there are so many people out there in the world that maybe not fit your idea of what you like, that actually you may like and enjoy or get to know. Just saying. Oh, he looks like he wants to cry. Good acting. Good acting. ก็รู้แหละ
พี่แค่อยากให้เดย์รู้อะว่าพี่รู้สึกไงกับเดย์ I mean, we have many more episodes to go, but I feel like I can feel Mock's heart sink. พี่ว่าถ้าผมรู้แล้วเนี่ยเราจะเหมือนเดิมกันได้เหรอ Yeah. Could you change the whole dynamics of what's going on? Also, I feel like Mock and August have a little bit more in common than he maybe realizes in terms of his type. งั้นเดี๋ยวพี่เล่าเองเดย์ไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ย He doesn't want you to ถึง quit. ผมจะไม่ได้คิดอะไรกับพี่อะแต่ Bullshit. ผมก็ยังอยากมีพี่อยู่นะ ยังไงเนี่ย He likes having you around. If you were gone, ห he มาย would ถึงใน miss ฐานะ you. คนดูแลอะถ้าพี่วางตัวได้เหมือนเดิมเนี่ย ผมก็ไม่ติดอะไร Uh-huh. มั้ง That doesn't seem like what you were ถ้า implying งั้น there. แสดงว่าพี่ทำได้เนี่ย พี่ก็จะได้ดูแลเดย์เหมือนเดิม ใช่ไหม ใช่ Oh, Yeah. Mock is taking control of this พี่ situation right ล้ำเส้น now. มาจีบผมเมื่อไหร่เนี่ย ผมไล่พี่ออกนะ เข้าใจแล้วครับ ผมพูดจริงๆนะ You wouldn't fight him. You would. You Wow. miss him too much by the idea of just losing him. You don't like, but he has to come to terms with his own feelings. พี่ทำอะไรอะ Seatbelt. This is the nuance of what becomes missing in subtitles, because the way Mock took that isn't how you would relay it while reading the subtitles, but Mock has gained a lot of confidence back and flirting, and it's clear, I think, to him that today there's a lot of confusion, but there is actual feelings, and you can see it in the way Day expresses himself and the way he speaks, that he's confused, but I don't think he would be fully against the idea, but it's something that he has to come to terms with. And I do like the idea of him not having Mock in his life now at this point makes him uneasy, and not just because he's a caretaker, a caregiver. It's more than that. ข้าถึงขัดให้ เหมือนเดิมทุกทีไง See? ทำได้ปะ See, Day wouldn't act like this if there weren't feelings there. It's clear that his heart beats really fast when he's around Mock. กลับบ้านไหม กลับสิ รออะไรอะ Mock. ไอ้การมันเทผมแล้วอะพี่ เดี๋ยวไอ้จี So เพื่อน these ผม two เนี่ are trained, ย yeah? มันจะมาเป็นคู่วิ่งผมแทน Will she? Or she won't turn up. Something will จี happen. วิ่งไหวใช่ปะแต่จริงๆออกัสเขาฝากพี่นะ พี่จำได้ว่าตอนพูดเนี่ย มองตาพี่ด้วย Stop it, Mock. นี่ถ้าพี่ยังไม่หยุดเนี่ย มันจะถือว่าพี่หาเรื่องจีบผมอยู่ And yet you haven't fired him yet. He is hitting on นี่ you. หยิบโทรศัพท์ให้หน่อย จีโทรมา She's not gonna turn up. Ilana. It's plot point ฮัลโหล 101. อยู่ไหนแล้วเนี่ย กูถึงแล้ว อ้าว See? ไม่เป็นไรมึง You have to set up the other moments. ไม่ต้องคิดมาก แค่นี้แหละ จีมันติดสอบซ่อมอ่ะ น่าจะมาซ้อมวิ่งไม่ได้แล้วอะ What a shock. สงสัยงานนี้ ผมน่าจะไม่ได้ไปวิ่งกับจานแล้วอะ
Or you could just run with Mock. เสียดายว่ะเด เฮ้ยไม่ได้นะ ยังไงงานนี้น้องเดย์ก็ต้องมานะนะ งานหน้าแล้วกันจาน เฮ้ยไม่ได้ต้องงานนี้เท่านั้นนะน้องเดย์พี่ไหว้ละขอร้องมา เอ้ยจานไม่ต้องไหว้พี่ มา Why are you? เด้ Master. ถ้าเดย์อยากให้เราเป็นเหมือนเดิมเนี่ยทำไมเราสองคนจะวิ่งด้วยกันไม่ได้อะ True. True. นอกจาก True. ว่าเดย์จะคิดกับพี่ไม่เหมือนเดิม He's so cocky. He's so cocky since that conversation in the car. ยอมแล้ว ผมวิ่งกับพี่ก็ได้ Yeah, man. Watch these two work really well together. Watch. Oh, he's ใช่ using นี่แท that. นนะ Okay, Mock. ผ้าคาดผมของเดย์อะ I see what you did there. มันขาดไปแล้วนี่ ขาดได้อะซ้อมได้เปล่า Oh. This is what I meant when I said there's a softness in the inside of what G was saying about Mock. He clearly has a very romantic side, a very caring side, and when he loves, as Paul Jai said, he loves. So when he likes someone, he clearly goes all in to try and make them, or at least what he's doing right now is to try and make them happy. And little things like that are super romantic. And it just feels like Day is so confused because the way he's acting wouldn't be someone, if you turn someone down, you wouldn't act like this. And you can see his heart. I feel like you can feel his heart racing. I'm surprised they haven't used that as a sound. โอเคพร้อมแล้วไปวิ่งกันดีกว่าทำไปที่รักปะ ทางไหนพี่ อันนี้เลยค่ะ See, look how in sync they are here. ไปไหม I like that he asks him if he's okay. It's okay. It's okay. There will be เป็นไรเปล่า moments like that. เออ See? ไปอยู่ไป ไปนะ He's enjoying himself. He's having fun. เอ๊ะเดี๋ยวตายนะ5 4 3 Oh. เป็นไรเปล่าไปต่อนะ They're making mistakes. That is acceptable. What I really appreciate is Mock saying when they're supposed to turn. They'll get more in tune with each other. This is their first time racing together, but they're more in sync than what he was with August because Mock understands how to describe things today. And I don't think we've seen Day smile like this when he's running yet. So far, he seems so at peace. 1 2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 
The amount of people just running. เจ็บป่ะพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอดีอ่ะ ไหวปะเนี่ย ไหว ไปแคนเซิลกับพี่อ้นยังทันนะ โอ้ยใจ No, เย็ you น guys are doing okay. There will be Nim- mistakes. I wonder if they're in the right จะ position. ไปทิ้งกันได้ไงทีเดียวจริงปะ But yeah, you won't get it straight away. พี่กับไอ้กัดนะแบบเดียวก็ซิงละ Shut up. It did not work. Shut up. ทำไมวะ มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าพี่เท่าไหร่หรอก อย่าบอกนะว่าหึงผมอะ Of course he เปล่า is. พี่ก็แค่พูดความจริงปะวะ ขึ้นทำไมอะแปลกๆนะเนี่ย Because you keep bringing up August. ก็พี่แค่หงุดหงิดเฉยๆเว้ย ที่เราไม่ทิ้งกันสักทีอ่ะ Which plays in with the theme of this episode. รู้แล้ว พี่ว่ารองเท้ามันไม่ดีเว้ยเลยทำจังหวะเสียหมด เอ้ย พี่ทำอะไรเนี่ I ย put the old shoes back ไม่ on. พี่ไปช่วยเลือกซื้อให้ตรงเนี้ยรอนี่นะ I'm Wait, glad that we're gonna you get the know? old shoes. พี่มอง พี่มอง แป๊บเดียว มาแล้วครับ You came back really quickly. Where were these shoes? Just อะไร waiting อะ right out of yeah. Like you came back quickly. โอ้โห Mhm. เนี่ย
ไงลุกขึ้นมา Now tie them up. มันต้องคู่นี้ดีกว่า ต้องไปหยิบเลยเนี่ย I mean, he just went off screen for like half a second. คู่ใหม่เนี่ย มันจะไปรู้ใจเท่าคู่เก่าที่อยู่มานานแล้วได้ไงวะจริง Mm-hmm. ปะ เนี่ยพูดถึงรองเท้าใช่ไหม No. ก็ดิ คิดว่าพี่จีบอ่ะ ไปวิ่งต่อเถอะ ไหนโดดดิ How does that feel? ลองงี้ ไปต่อไหม Oh, we didn't get to see them run. We had Mock reading today the story. Now I'm curious at what point that is set in the future. Because we get an awkwardness here from about the kiss, but there was no awkwardness when he was reading the story. So that's what I'm curious about when that is set and what's present, past, and future tense. ขาจะขาด Did a lot of เหร running. อไหวไหม ให้พี่นวดให้ปะ อย่าแม้แต่จะคิด ผมนวดเองได้นะ Mock's not giving up. พี่กลับไปเถอะ แน่ใจ โอเค งั้นพี่กลับแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน โอ้ยพี่ตะคริว Cram. Calm down, it's Cram. อ๋อตะคริวพี่ He clearly does need a massage. ถ้าพี่หมอกนวดให้เนี่ย จะโดนหาว่าล้ำเส้นอีกเปล่านะ ยังนี่ He's playing with him so much ช่วย here. อีกเร็ว โทษ มา That voice went up a few octaves higher than he probably wanted it to go with pain. ๆเบา แข็งโป๊กเลย But he did a lot of running, and then I don't know how much training, prepping he did before and after. หายัง ๆโอเคแล้ว เอาแล้วนะ ขอบคุณนะพี่ งั้นพี่กลับก่อน เดี๋ยวโดนคนแถวนี้ไล่ บาย เดี๋ยวพี่ Yes. Stay with me. Last Twilight ให้ฟังได้ไหม โอ้ย วันนี้พี่เหนื่อยแล้วดีเดย์เลยเวลางานพี่แล้วด้วยเนี่ย แต่ว่าถ้ามีเจ้านายพูดกับพี่ หมอ Stop it. ดีนะ พี่ก็คงอาจจะยอม I like that this is such a comfort for Day. พี่หมอครับ ครับ Last Twilight ให้ฟังได้ไหม Please. ครับ ได้ดิ ครับ I also, for me, I think Day likes hearing Mock's voice as well. เมื่อมีได้รู้ว่าแสงแดด ช่วยให้ผู้คนกลับมามองเห็นเขาอีกครั้ง มีจึงเริ่มออกเดินทางตามรอยดวงอาทิตย์ I mean, there we go. Pursuing the sun. Pursuing. When does the sun come out? In the day. แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่หัวใจมีกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง Uh-huh. พี่หมอนวดให้หน่อยได้ไหมปวดมาก Oh yeah, you want another massage now? มา What advertisement is เย็นนะ this? ครับมึงเดย์
โอ้ยพี่จักจี้ Oh, I see knife. ยังไม่กระจี้เลย เอ้ยพี่จักรโอ้ยพี่พี่มองโอ้ยพี่มองพี่มอง It's nice to see your brother smile, isn't it? มีจับมือเงาของตัวเองวิ่งเล่นไปด้วยกันท่ามกลาง You do, you run together. อุ้ยไม่เป็นไรไหม ไหวไหม ไหว อยู่นี่นะ Also, remember, don't go too far ahead, Mark. You need to be in sync with him, and when he crosses the line, you need to be behind him. มีได้แต่หวังว่าหากเขาไม่หยุดวิ่งตามรอยแสง วันหนึ่งคำสาปร้ายจะต้องมาลายหายไปชั่วนี้แหละ เวลาเท่าไหร่พี่เวลา Let's see. ไม่ออกพี่ There we go. See? พี่ที่สอบ Oh, nice shot. Has any of you seen Scum? This reminds me of season 3, specific moment where it's shot. So I'm curious if they ever got any inspiration from that show, because that's a really good show. เป็นไงเด Oh, he's out. He's gone. เดพี่รู้นะว่าแกล้งอะของแท้มันต้องมีเสียงกลดิ Okay. So he knows how he sleeps and everything. Also, not everyone snores every single time. Leave him alone. หลับจริงเหรอ He's tired. He's been running a lot. งั้นพี่กลับก่อนนะ What are you up to? มันก็แสดงว่าถ้าพี่พูดอะไรไปตอนเนี้ย You did say he was faking it. He could be เด faking คงไม่ this. ได้ยินนะดิ ถ้างั้นฝันดีนะครับ น้องเด I keep telling you, Mark is a true romantic person at heart. When he gives it his all, he clearly, like when he gives his heart, he gives it all. Yeah, there was the fake in it. He's so confused. But he's smiling. That's when you know you like someone, especially at that age, when you can't help but scream into a pillow with a big smile on your face. That was a really sweet moment as well, because Mock just knows so much about Day's movements, or when he's just everything about him, which I really like. So they're so in sync that he understands speech patterns, movements, sounds. I just really liked this moment. And it's sweet to see this at the end. But again, 1 ชั่วโมง 53 Mock needs to be finishing behind Day, because otherwise they get disqualified. ใช้ได้ เหลือแค่พรุ่งนี้อย่ากดดันตัวเองก็พอ เอ้ยแล้วพรุ่งนี้พักกันที่ไหนอ่ะเผื่อได้ไปพร้อมกันเลย เพื่อที่บ้านนะพี่ ที่บ้านน้องเดย์เหรอ Mm.
บ้านน้องเดย์อยู่ไกลจากงานมากเลยนะ Oh, they're gonna have to go and spend it somewhere else. คือพี่ลืมไปว่างานมันเริ่มตีห้า You forgot ส่วนใหญ่ the most important part is when it ใกล้ๆ starts. นั่นแหละตอนนี้สงสัยว่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง Why didn't you tell them before? จานนท์ผมรู้จักที่หนึ่งเดินมาที่งานได้เลย ยังไม่เต็มด้วย ที่ไหนวะพี่ His place? They're spending some alone time together. .ยินดีต้อนรับสู่บ้านที่หมอกนะครับน้องเดย์ ขนาดมองไม่เห็นเนี่ยยังรู้เลยว่าพี่ยิ้มอยู่ Okay, yes. ก็นานๆทีคนจะมาบ้าน ขอดีใจหน่อยได้ปะ Sure. เอาหมออะไร มาแล้วก็รีบเข้าบ้านดิ กูหิวจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวกูทำข้าวให้กิน She's like, feed me. เข้าบ้านกัน มาเดกินข้าว Also, กัน Day now has to kind of get new to a new ระวังนะ environment. ระวังนะบันไดนะ เดี๋ยวกูพูดเอง Oh, I like that she was telling him the stairs were there. สอง เร็วๆของมึงอ่ะ เมนูนี้นะครับทุกคนมีฟักทองผัดไข่ไก่ทอดเกลือยำปลากระป๋องแล้วก็ โอ้ แกงจืดเต้าหู้หมูสับกินจอยนะครับทุกคน บ้านๆหน่อยนะ Nice meal. ได้ไหมอ่ะ ได้พี่ เดี๋ยวแค่ยังไม่ชินอ่ะ นี่ ช้อนบ้านพี่นะ เบาหน่อยเบากว่าบ้านเดย์เยอะเลย Yeah, he would have to get used to all of these แล้วก็จาน differences. อ่ะ เล็กนิดนึงนะพอดีบ้านพี่ไม่ค่อยมีอยากจะกินว่ะ How are you broke with how much he pays you? นี่ She must be feeling like such a third wheel. แล้วก็ไก่อยู่ใบสับนะ It's got their whole meal set ไม่ for the คุณหลาย day. ทีแล้วทำอาหารอร่อยขึ้นนะเนี่ย นี่สรุปไปดูแลน้องเดย์หรือว่าไปฝึกเป็นเชฟก่อน Both. เรียกว่ากูไปฝึกงานกับลูกเชฟเถอะ ขนาดแค่กูอุ่นข้าวนะเว้ยยังหาเรื่องตีกูได้เลย ไปดู ผมก็แค่แชร์วิธีที่แม่ผมทำอ่ะ ที่จริงแม่ผมสอนคอร์สเป็นแสนนะ โห Oh, ถ้าแม่เก่งขนาดนี้เนี่ย yeah, นั่น clearly. แสดงว่า เดย์ก็น่าจะชอบคนที่ทำอาหารเก่งปะ Poor giant. ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะพี่ แล้วถ้าอย่างแบบแบดหน่อยอ่ะเอาได้ปะ I like what she's up to here. Oh, he looks so hopeful. Look at his มึง face. เดี๋ยวเคยบอกกู ว่าเขาชอบคนอบอุ่นใจดี เหมือนมีไมโครเวฟเดินได้ งั้นตัดมึงออกคนแรกเลยหมอ ต้องพูดอยู่ตรงกลางนะกินเยอะๆนะครับ Because he's being sweet here. แต่บางทีถ้าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจเนี่ย ไม่ต้องอบอุ่นมาก ก็พออยู่ได้ครับ That's progress. That's progress. You're changing your thought process here, Day, about your type. ยิ้มอะไรอ่ะหมอก Oh, Jai, I need you to stop saying What do you everything mean? when he's there. มึงยิ้ม กับข้าวมันอร่อยเว้ย She's so messy, but I love her character. อ่ะ นี่ เราเป็นแขก ปล่อยให้เจ้าของบ้านเขาล้างจานไป Okay. นี่เดย์อันนี้คือช้อนส้อมนะ ข้างหน้าเนี่ยคือมะม่วง ขอบคุณครับ You two can have a moment together. He's looking for Mock. หอมกลิ่นมะลิป่ะพี่ ใช่ใช่พี่หมอกมันเพิ่งมาปลูกได้ไม่นานนี้เองอ่ะ Oh. So, Mock does these really, really romantic gestures. Learning to cook, be an example, planting jasmines. Everything that Day seems to like, Mock has slowly integrated into his life. It is super romantic. Personally, for me, that is something really important in a partner that is so detail orientated and clearly wants it
make you feel comfortable and happy. Okay, Mark. Okay. พี่หมอบอกว่า พี่พอใจกำลังมีน้องเหรอครับ ใช่ กี่เดือนแล้วครับพี่ 5 เดือนแล้ว Oh, อะ she's 5 months already. เดย์อยากลองจับดูไหม No. Is the baby gonna kick? น้องก็ดูชอบเดย์นั้นเนี่ย รู้สึกไหม Why did he stop smiling? เหนื่อยใช่ไหมพี่ แม่ผมก็เป็นซิงเกิลมัมอะ Mine too. โอ้พี่นึกไม่ออกเลยอะว่าแม่เดย์จะเก่งขนาดไหน ถึงเลี้ยงเดย์ได้ดีแบบเนี้ย ไม่ได้ง่ายหรอกพี่ ผมดื้ออะ แต่ผมเชื่อว่า พี่ทำได้นะ Yeah, definitely. And who's to say she'll be single the whole time? ขอบคุณนะ แล้วนี่ตั้งชื่อให้น้องยังครับ จริงๆก็มีคิดไว้บ้างนะ Oh yeah. แต่ว่าชื่อที่พี่ชอบเนี่ย พี่ชอบชื่อมี เหมือนในลาสทวายไลท์นั่นแหละ อ้าว นี่พี่รู้จักเรื่องนี้ด้วยเหรอ รู้สิ ก็พี่หมอกอ่ะ แอบเอากลับมาอ่านที่บ้านบ่อยๆ เขาซ้อมก่อนไปเล่าให้เดย์ฟัง โอ้ Oh. ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยพี่ รู้ปะสมัยเรียนน่ะแค่มันเห็นหน้าปกนะมันก็หลับแล้วไอ้หมอกอ่ะ She's just spilling every เพ bit ราะ of ว่าในโลกนี้ information มี she แค่คนเดียว can. เท่านั้นแหละ ที่จะบังคับให้มาอ่านหนังสือได้ And that's you. พี่เหรอ No. You. พี่ลุงอ่ะ พี่สาวไอ้หมอกมันเคยเล่าให้เดย์ฟังไหม ผมรู้แค่ว่าพี่เขาเสียไปแล้วอะพี่หมอเขาไม่ค่อยชอบพูดถึงพี่รุ้งเท่าไหร่อะ พูดแล้วก็คิดถึงอะคิดถึงนะเจ้ พี่พอใจ Mm. เราเรื่องพี่รุ้งให้ฟังหน่อยสิ พี่ลุง The whole thing of what she's naming her baby and that he comes home and reads her the book, the fact that he practices every moment with that book. This is why you were wrong about your type date, because he clearly fits into what you actually like. The fact that he goes all out for date, truly. And the sister part. Okay, so he's going to know a little bit more about the sister. And I do hope that we get a moment between Day and Mock about her. Because hearing it from someone else isn't the best information you can get, because feelings and the way someone talks about someone is going to be different to how you would talk about them. But also, poor Jai just giving him all this little bit of information. She's sneaky. เหรอ เด อ้าว พอใจอ่ะ อากาศมันเย็นนะพี่ ผมเลยให้พี่เขาเข้าไปนั่งพักในบ้านก่อน เราคุยอะไรกันแหม Oh. เผาพี่เละเลยเด็ Yes. Yes. ผมเข้าใจแล้วนะพี่ ว่าทำไมพี่ถึงไม่เล่าเรื่องพี่รุ้งให้ผมฟังอะ I still feel like I wish Mock had been the one to tell him. Or at least I hope we get to see that. พอใจเล่าให้ฟังก่อน ผมขอให้พี่เขาเล่าเองแหละ He wants to get to know you a little bit better. จริงๆ พี่ก็ไม่ได้อยากปิดอะไรเรื่องนี้หรอก แค่ไม่รู้ดิ ถึงพี่จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันเลือกอะ She was still your sister. แต่พี่ก็ไม่อยากให้ใครมองมันไม่ดี ผมว่านะ พี่เขาต้องเป็นคนน่ารักมากๆแน่เลย ทำไมเดย์คิดงั้นนะ เอ้า ก็ตั้งแต่เข้ามาในบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะมุมไหน
That's ผมก็ nice รู้ to สึกได้ know. ถึงความอบอุ่น ผมรู้สึกได้จริงๆนะพี่ It's always nice for a house to feel warm. เดี๋ยวรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยไอ้ลุงมันเป็นคนเลือกเลยนะ ผมเชื่อ ระเบียงเนี้ยพี่กับมันก็เป็นคนช่วยทาสี Oh, we're gonna do a hand movement. That's a little subtle sign when someone likes you. Will he move his hand away or not? He didn't move his hand away. And of course, this will be the image we end on. เหมือนผมมาทำให้พี่ลำบากเลย I love this ทำไม room. เป็นห่วงพี่เหรอ ผมกลัวว่าพรุ่งนี้พี่จะไม่มีแรงวิ่งอะดิ เดี๋ยวเอาผ้าห่มผืนบางไปก่อน จะได้ไม่ร้อน Does it smell like mock? ผืนเนี้ยของพี่ชัวร์เลย รู้ได้ไง กลิ่นมันชัดซะขนาดเนี้ย เนี่ย See him? จำกลิ่นพี่ได้เนี่ยคิดอะไรกับพี่มาเนี่ย คิด Mock, stop it. ว่าจะไล่ออกคืนนี้เลยดีไหม ผมนอนแล้ว ไม่ค่อยชินเลยอะ Yeah, this is good. Yeah, it's really unfamiliar for him. If he can sleep in an unfamiliar setting, it also shows that he's comfortable around Mock enough to do that, because it's not easy being in an environment where you're not comfortable and trying to sleep. มาลีเหรอ เพื่อจะได้สบายขึ้น ภาพสวนหน้าบ้านลอยขึ้นมาเลยอะ Where he's happy. หอมจัง เหรอ ลองดมไหมนี่ Giving him the option to smell it. I think that's very important. He's shy now. No, they don't. Well, Jay, I think your feelings are changing quite quickly. Oh, I like how they're lit as well. One a bit more in the light, one in the dark. And also the colours of them. One's got light colours, one's got dark colours. That's really interesting. พี่กำแพงบ้านพี่นี่ก็บางเหมือนกันเนาะ Right? So what can you hear? เสียงพี่ข้างบ้าน นานๆทีแฟนแกจะกลับมาเยี่ยม Sexy times. มาทีไรก็เติมของกันรัวๆเลย I mean, yeah.
อะไรพี่ เด็กเป็นเล็กอ่ะไม่ควรฟังเรื่องของผู้ใหญ่สิ พี่ก็ไม่ควรฟังเหมือนกันนั่นแหละ พี่ฟังได้พี่โตแล้ว พี่ยังไม่โต That's so cute. ไม่ฟังดิโอ๊ย ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค พร้อมไหม เต็มที่ Everyone's here. แปะให้ลุงเดน้องโม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจาน Are you tired? ทำอะไรมาเนี่ย เสียงเหมือนคนไม่ได้นอน They really didn't. โอ้ยนอนยังไงอะข้างบ้านพี่บอกนะเขาตำน้ำพริกกันทั้งคืนน่ะ นอนไม่หลับเลยเนี่ย เฮ้ยตำน้ำพริกอะไรวะ ก็นั่นแหละตำน้ำพริกอะ Who's ตำน้ำพริกจ recording ริงเหรอ now? นั่นแหละจาน แบบโป๊ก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 เลยเหรอ เออ Oh, it's night. แล้วลงทะเบียนกันยัง พี่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย There is something about this which is, again, it pips, I think, all of our interest about the day and night friction, but that Knight secretly is so proud of his brother that he's taken pictures as a memory and a positive one at that, but he's also trying to do it so that Day doesn't know. There's something about Knight that I like, and there's clearly that so much that's gone on, and we all have lots of theories which are really fun to try and theorize and try and guess with one another. But it's actually a sweet moment. He's so proud of his brother. อ๋อ เราเพื่อนหมอกมันใช่ปะ And she likes you. พี่แค่ถ่ายเก็บไว้อะเผื่อวันหนึงไอเดย์มันอยากกลับมาดู แล้วพี่ไม่ไปถ่ายใกล้ๆอ่ะ Yeah, ทำแบบ that's นี้ not พ a วกโร good คจิตเลย idea. ไปเร็ว เฮ้ย ไม่เอา พี่เข้าไปก็ทำให้มันเสร็จ Yeah, they don't get on. Yes, she's pregnant. หยุดเลย ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ อันเนี้ยลูกผัวเก่าหนู แต่ว่าตอนเนี้ยหนูเทนไปแล้ว Yeah, because he was a douchebag. ตอนนี้ก็โสด อะไรพี่ หนูพูดลอย What's putting with Mark and having him be with someone pregnant? เด้เบอร์ 075 มาพี่แปะ He's nervous. ตื่นเต้นน่ะ มีใครมองผมอยู่ปะ No. ขวามือเราอ่ะ เป็นเด็กมาวิ่งกับครอบครัว Oh, ส่วนด้านซ้ายเนี่ย เป็นลุงกับป้า I love that this is also just everyday people as well. To put him more at ease. เฮ้ย ข้างหลังของเราเนี่ย มีคนเข้ามาเป็นคู่เหมือนเราเลยนะ ทุกคนเขากำลังยุ่งอยู่กับตัวเองอะถ้าจะมีใครมองเดย์ So no one's looking at you. ก็พี่นี่แหละ The person looking at you is him. Also, what I really like is that it looks like they are actually using blind actors as well, which I really appreciate, because something like this, genuinely, I imagine the casting call, when you put a casting call out, would actually ask for blind extras to be featured. And if they're featured, so if you get like a close-up or something like that, you get paid more. And if you speak, you get paid even more. ตอบซะยาวเลยจะถามว่ามีไหม งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอากล้วยก่อนนะ เดี๋ยวจะได้มีแรงวิ่ง Yeah, smart. Oi. Energy. ฝากกินน้ำด้วยนะ Yeah, yeah. เฮ้ย Oh, ไอหมอกนี่ว่า สวัสดีพี่ สวัสดีสวัสดี who are you running ไง with? มาไงเนี่ย สายเฮลตี้เหมือนกันเหรอมาวิ่งกับเขา ไม่พี่ ผมมาลองเฉยๆ นี่ พาน้องเขามาวิ่งอ่ะ ดีจะว่าไปเผลอแป๊บก็เร็วไงเนี่ย เดือนหน้ามาเอารถกลับแล้วนี่ แป๊บเดียวไงพี่ Oh, next month. แล้วมึงคิดไว้ยังว่าผ่อนรถเสร็จแล้วเนี่ยทำอะไรต่อ Take day on a trip.
ยังวะพี่ยังไม่ได้คิดเลย คืองี้เว้ยเพื่อนพี่อ่ะมันหาหัวหน้าช่างที่อู่มันอยู่ เผื่อมันสนใจเบื่องานพี่เลี้ยงเมื่อไหร่เนี่ยติดต่อไปได้เลยนะเว้ย เฮ้ยได้เลยพี่ได้เลยขอบคุณมากเจอกันครับ And he heard that, and of course he's afraid to lose Mock.เอาละครับขอให้นักวิ่งทุกท่านเตรียมตัวรอฟังเสียงสัญญาณ Okay, he's upset เด because he thinks he's gonna leave and he wants the mechanic job. งั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายเป็นรูปไปนะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอให้ Oh, these two are so cute เอา together. ไลน์มันก็พอ Oh yeah. นี่จีบพี่เหรอ Yes. Yes. อยากเล่น นู่นเริ่มแล้ว I feel like that is a pickup line to add someone's chat ID. I'm so out of touch that for me, if someone wanted that, and I'm very oblivious, by the way, I always have been, but I wouldn't think someone's flirting with me. I would just give it to them and not think anything of it. But poor Day here being upset. He's not going anywhere. Come on, you've got to run together, otherwise you're gonna not do well. No. You're supposed to be behind. It's interesting as well, though, considering from the beginning of the episode to the end of it and how clearly upset Day is with the possibility of losing Mock or Mock wanting to take another job. Because they can run much faster than this, and I like that Mock can understand something's กิน wrong. น้ำไหมข้างหน้าเป็นจุดหลังน้ำดื่มอ่ะ This is Day's stubborn side. เดย์เป็นไรปะเนี่ย You see, he's been เฮ้ย stroppy. โกรธอะไรพี่อ่ะ เปล่า ผมก็แค่พยายามดูแลตัวเองให้ได้ Because he thinks he's gonna lose แต่ him. พี่ก็ทิ้งผมนะ He's not. ทำไมเดย์คิดแบบนั้นนะ ก็ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อรถคันนั้นไม่ใช่ No, he's really not. มันก็ part ใช่ of it. Part of it. แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะเดย์ ทั้งมันเถอะสิทธิ์ของพี่อ่ะ Then ผม why are ไม่ you ควรไปล้ำ upset? เส้นพี่ด้วยซ้ เฮ้ยเดย์ฟังพี่ก่อนได้ปะวะ He's reverting back to how he was when we first หมอ met เลยอ him. ยู่ข้างหน้า รอ เฮ้ยเย้มอกหยุดทำไมอ่ะ Oh, you're really far เป็นไร back. เป็นไรเนี่ย Why are you the โอ last? เคเปล่า ำโอเคพี่ I thought they would be right at ตาม the ไปก่อนเลย front. เดี๋ยวผมตามไป ไปก่อนนะ รีบตามมานะ เดี๋ยวพลาดของดี These two need to have a serious talk. รีบทำมันให้จบอ่ะ ไปดิพี่ It's understandable though. Day doesn't want to lose him, and the idea of, being like, well, you're doing it for the car, you're doing it for this, has made him revert back to a protective mode. แต่ไม่ว่ามีจะวิ่งตามแสงแดดไปไกลแค่ไหน เขาก็ไม่มีวันไล่ตามดวงอาทิตย์ได้ทัน Interesting shots. They're panning to their feet. I'm curious why. เดย์หยุดก่อน What are you about to say? พี่ขี้เกียจเล่นเกมนี้ละ อีก 50 เมตรข้างหน้าจะเป็นเส้นชัย ถ้าถึงเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะขอเดย์เป็นแฟน
ตามนี้นะ Now you understand that he doesn't want to leave you. Are you coming or not? เฮ้ยพี่นั่นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ He's scared. 10 9 8 7 I wonder if he's gonna let go or not. 5 4 3 2 1 Okay. No, he didn't cross the line. He's scared to cross it. Because then everything changes. Oh, hey. Are you willing to take that final step? Wait. Is he going to take the step by himself?แต่แทนที่จะเศร้า There's his มีกลั decision. บชวนเงาของเขาเต้นรำท่ามกลางแสงแดดสุดท้ายของวัน อย่างมีความสุข Light and dark. He needed to make the decision himself as well. That's what's the most important. Not to feel pressured and decide what he wants. นี่แฟนกับพี่นะ ล้ำเส้นมาทั้งคู่แบบเนี้ย Mm-hmm. ยังต้องถามอีกเหรอ Yes, because you still want to hear เปิด it. ให้ก็ได้ There we go. จะไล่พี่กับมันเป็นช่างอ่ะ ไม่ได้แล้วนะ นี่มา เฮ้ย ทำไรอ่ะ หนูถ่ายให้ พี่น้องจะได้มีรูปผู้ร่วมเฟรมมันบ้างไง Oh, she's been really sweet here. She clearly understands something is going on. ยิ้มแล้ว He's so proud of his brother. นี่อ่ะ ขอบใจนะ Mm-hmm. เดี๋ยวพี่กลับแล้ว เอ้า พี่ไม่ไปฉลองกันต่อ Yeah, Bye bye, love. no. ไปก็เป็นก้างเปล่าๆอ่ะ นี่พี่รู้เรื่องเขาสองคนด้วย Of เหรอ course he does. รู้ดิ ขนาดน้องยังรู้เลย แล้วก็ชัดซะขนาดนั้นน่ะ ใครจะรู้ไม่ออก Mm-hmm. Mm-hmm. จริง เฮ้ย งั้นหนูหนีกลับ Maybe ด้วย you two should go Wait, yeah. together. กลับแถวไหนอ่ะ ให้ไปส่งปะหรืออยากหาอะไรกินแถวนี้ก็ได้นะ Why นี่ not? จีบหนูปะเนี่ย Yes. หยอก แต่ว่าคนท้องกินจุนะ พี่ไหวเปล่า Uh-huh. เดย์จะได้สดชื่นนะ พี่อยากสดชื่นด้วยกันไหม Sure. ไม่อยาก Why not? เดย์แต่เดี๋ยวเดย์จะหาว่าพี่ล้ำเส้นอ่ะ อุ้ย ลืมไป Leave him alone. แฟนกันแล้วนี่นา ลีลาเยอะ Yeah, right. I'll take it back. You're not gonna โอ้ย drink ล้อเล่น now. ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับ แฟนให้อ่ะ ก็ต้องกินสิครับ He's gonna use that title as much as he can. แล้วพี่อ้นไปไหนอะ ดิ That's true. Where พี่ is ว่า he เขาน่าจะ gone? ถึงก่อนเรานะ
มีอะไรอะพี่ Did they get Oh. engaged? ด้านซ้าย Did he มือ also- เรามีคนมุงดูเลยไม่รู้อะไปดูกันไหม ไปดิ ไป Because people are cheering. So and they brought up these people, explaining the situation. เฮ้ย เด They are. จาโนนกำลังขอพี่ปาแต่งงานเว้ย โอ้โหมีหน้าล่ะถึงตื้อให้เรามาให้ได้เนี่ย To make it as special as จ่า possible. เรานี่มันแสบจริง แล้วยังไงต่ออะ ๆงั้นเดมานี่เลย เดี๋ยวพี่ทำให้ดู How's he gonna? Okay. Oh wow. จานเขาหยิบแหวนขึ้นมาจากกระเป๋า พร้อมกับคุกเข่าต่อหน้าพี่ปา เสร็จแล้วจานเขาก็จับ Yeah. พี่ปา เปิดแหวน I think do you The whole not world. realize what it looks like, Mock? แต่งงานกับผมนะครับ แล้วเขาก็สวมแหวนให้พี่ปาว่าหยิบแหวนขึ้นมา แล้วก็ทำแบบนี้ There's so many messages behind this moment. I wonder if Day in that moment felt like it could be him getting married. จะให้ดูได้ไหม It's such a beautiful moment. ถือว่าเดย์อนุญาตนะ Oh, I like this. And this time it's not as much of a shock. Oh, what's going on? Oh, sorry, because he kind of stopped there. พี่ Yeah, see it? ทำไมผมมองไม่เห็นนะ พี่ เดย์ พี่ Oh. มันมืดไปหมดเลยพี่ ทำไมผมมองอะไรไม่เห็นเลยพี่ เดย์ใจเย็น เดย์พี่อยู่นี่เว้ย ใจเย็น มองอะไรไม่เห็นเลยอะ พี่รู้แล้วเดย์ใจเย็นใจเย็น ผมทำเวลาได้แล้วเนี่ย ไหนอะรางวัลอะ โอ้รีบจังอ่ะ พักก่อนดิ Oh, we're getting a Nick, special moment. I don't know how to feel about this moment after what we just saw. I don't actually care about this moment. อย่างนี้ค่อยหายเหนื่อยหน่อย เดย์ Mm. ทำหน่อยดิ อืม พี่เคยได้ยินมาว่าคนตาบอดเนี่ย เวลากินแล้วจะอร่อยขึ้น จริงปะ มาอีกแล้วพอๆกับเรื่องคนตาบอดแล้วจะหูดีขึ้นเนี่ย Yeah, your senses don't always It's become in my ear. heightened. มันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่เรามองไม่เห็น แต่เราอะใช้หัวใจกับมันมากขึ้น มันก็แค่นั้นเอง โอ้โหคมกริป ถ้าพี่ไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยว Close your eyes. อย่าเพิ่งกินนะ ไม่เอา อ่ะ ลองแบบนี้ดูแล้วพี่จะแปลกใจ It also doesn't work because he can still Yeah. see. So they taste the same. หวาน อือฮึ หวานอ่อน อืม ๆ
Mm. หอม Mm. แล้วก็นุ่มด้วย Talking about you. ไอ้นุ่มเนี่ย อันเนี้ยผมว่าไม่ใช่ละ พี่หมายถึงรสมันนุ่มเว้ย พี่ไปไหนเนี่ยพี่อ่ะไม่กล้าล้ำเส้นเดย์หรอกครับ Well, not anymore. อุ้ย ว่าแล้วก็ถอยดีกว่า You know, this is the longest episode, I believe. So I was a bit apprehensive of what they were going to show in the episode, because usually the longest episodes have a lot of things going on. And yes, a lot of things went on. But weirdly enough, it felt right with the scenes I was watching. I didn't feel as if the scenes dragged on. They gave a nice little backstory, a little touch and feel to what was going on. It feels like August is gone. I could be wrong, but I hope he comes back, because I feel like, if that was the whole storyline. I was expecting a lot more from that, so I was kind of disappointed. I'm glad that they sorted everything out and they finished off being friends still. And that was really nice to see, actually, to have that little interaction between the three friends and what they were like before things changed for Day. And we see that Mock usually is always in the background watching, and he smiles when Day smiles. And that was really nice. We got the whole thing of him saying that Mock's not his type, and I think we as an audience can see that he is by the wording, the interactions, how he feels about him, that he constantly seeks out Mock. But it's something that he had to come to terms with himself and understand before anyone else could understand it. But he clearly said something in the car that shifted the way Mock was feeling, because his face, you know, his little face, you could see it crumble, but then the phrasing changed it for him, where he knew that was like, okay, it seems like you are interested, and he never really let up on that, but he never tried to overstep the boundaries, but he made fun of it as well, so there was a comfortability factor, and so that we as an audience can see Dave throughout the episode understanding his feelings. And the idea of losing Mock clearly upset him a lot, and it's not something he wants. And then for him to take that final step by himself and cross that line, so that there's for him complete completely showing how he feels. You know, they can't confuse about the situation. I really liked the Pojai and Knight moments. Maybe there'll be a couple. It seems like they could be. You know, they were showing a like for both of them. And then the ending. The ending took me by surprise. I wasn't expecting that. I knew his eyes would deteriorate at some point. Not just for a plot point, which I do think there was quite a few times it was just spelled out for us very simply. But in this case, I didn't think it would happen at this moment. I should have, because they were going through such happiness. And directors love to put you through pain when you're actually almost happiest watching a couple. But that was scary, because we knew at some point it was going to deteriorate. And we don't know if a cornea transplant is going to work. You know, there's such a thing as rejection. And will the show even want to do that? Because they might want to leave it as that he doesn't get his eyesight, but it's also the fear of it completely going. You know, they were about to have a really lovely moment, and then that happened. And what I will say is, Mock, the attentive detail he puts towards Day and everything he likes, that he's integrated into his own life. Mock is a true romantic, or at least in my opinion. I don't know, maybe it's just the romantic person inside of me, but that is what I would like in a partner. Maybe not too much sweetness. You know, I like a bit of bite, a little bit of cold. But I really liked how they set everything up. And again, it worked for its time frame. I really was expecting it to drag on in places, but then it worked because they had these sweet moments. They had everything going on, but it worked, and we got the moment about where now Day has heard about Mock's sister, though I wish Mock had been the one to tell him. Pojai was great in calling Mock out in situations. And I really look forward to where they're going to go, because there's now the drama side. They've kind of, August and all of that side, it seems to have left the building, and there's a new plot point being
brought forward. So now it's about the eyes and their relationship, because they're now boyfriends, and where it goes from here, and maybe to spend as much time with the person you care for, especially when something bad could be just around the corner, because we have no idea what's going to happen about their relationship, but also Dave's eyes and how the story ends, like Last Twilight ends. Could it be a sad ending? Could they give us a sad ending? Could they give us a bittersweet ending? What did you think? What were moments that you really liked? How did you feel about what went on in the episode? And were you shocked by what happened at the end? Thank you for watching.